Dia tahu dah kan? Ya. Ha, ikonyo. Oh, oke. Tu. Apa dah? Wah, bawa apa ha? Baru ah? Iyo, baru ah. Ha. Jadi ambiak. Ni bawa nak, bawa lah. Gagah tu. Urang ni apa? Tinggi. Oh, tinggi ko. Eh, balinyo tu ndak mualo lagi tahu doh ko. Balilah. Ko mantap ndak basiah. Ya, lu. Tak main, tak main lah. Tak main. Basiah mah. Ya, basiah. Basiah lah, mahal dia mah. Bara harago dah? Ah, bali se sapo tigo satangah. Tigo satangah? Tigo limo satangah. Tigo limo satangah. Itu tinggi ko. Baru se 35. Ndak iko barang itu. Yang di bawah iko, ko lain tipe ko. Berarti itu tipe. Ah, jok lah cabiak ah. Eh, jok 50.000. Wah, sabananyo dah, eh, ka siko. Bali Honda. Tu manga ko, Di? Dah ko ingin baguru kito. Guru a ko? Bini banyak dah.